إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou kontign avek explikasion. Premie explikasion, se explikasion bann hadith konsernan iman. E nou touzour avek deziem hadith, ki koni kom hadith Jibril, e ki, alhamdulillah, so explikasion an detay, nou pe fer li dan nou leson mardi apre Salatul Isha. Alor, vi ki Sheikh li finn amenn sa kom deziem hadith dan sa explikasion la, bann hadith konsernan iman, e pena dout, se parmi bann gran hadith ki koz konsernan iman, parski dan sa hadith la, Jibril alayhi salam, li finn vinn kom enn zelev, me ki anverite li enn ansegnan, pou ansegn bann sahaba e pou ansegn ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam din Allah subhanahu wa ta'ala. E Jibril alayhi salam, li finn poz Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam plizier kestion. Premie, se inform mwa konsernan Lislam. Deziem, inform mwa konsernan iman. Alor sa kestion la, akoz samem, setadir sa hadith la ena relasion avek iman, parski Jibril alayhi salam, li finn demann Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan iman, inform mwa konsernan iman. E nou Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn li kom repons le sis pilie de iman. Setadir nou bizin kone ki iman ena sis pilie. Alor sa sis pilie la se iman lor Allah, iman lor so bann anz, iman lor so bann liv, iman lor so bann mesaze, iman lor lezour dernie e iman lor qadar, seki bon e seki move, li depi Allah subhanahu wa ta'ala. E answit, li finn poz li kestion ki vedir ihsan. Answit, li demann li kan qiyama. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, ni selwi ki pe et kestione, ni selwi ki pe poz kestion kone kan qiyama ete, setadir ni Jibril alayhi salam e ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kone kan qiyama. Answit, li finn dir li, inform mwa konsernan so bann sign, setadir konsernan bann sign qiyama, e Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn inform li konsernan sertin parmi bann sign qiyama. Alor, pena dout ki se enn gran hadith ki alafin Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa se Jibril alayhi salam ki finn vinn pou ansegn zot zot din. Alor, explikasion, kouma nou dir an detay, de sa hadith la, e mem konsernan le sis pilie de iman, se nou pe deza fer li dan nou leson mardi. Me nou pou fer enn explikasion an bref konsernan sa sis pilie de iman la. Vi ki nou explikasion se konsernan iman, alor le sis pilie de iman, e azordi nou pou koz konsernan nou iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki, setadir nou fini fer explikasion, premie explikasion konsernan sa hadith la lasemenn dernier, kot nou finn koz konsernan sa sis pilie la, nou finn koz konsernan an premie ki vedir iman, definision de iman, answit sa sis pilie la, so linportans e kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn konsernan sa sis pilie de iman la dan plizier plas dan Quran. E mem nou Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan sa hadith la, hadith ki koni kom Jibril. Alor answit nou aprann konsernan le sis pilie de iman. Alor premie pilie de iman se iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Sheikh li dir iman dan Allah, se nou amenn iman, setadir nou krwar avek fermte ki Allah, li le sel kreater, selwi ki nouri e selwi ki li fer bann faver, e selwi ki pran kont so kreasion e li pena okenn asosie. Answit, nou rezim parol Sheikh, answit nou pou fer bann explikasion. Answit, li dir se nou amenn iman dan so bann non e so bann atribi. Setadir nou amenn iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, so bann non e so bann atribi. Alor, li dir aksepte e afirm so bann pli zoli non e so bann atribi le pli nob ki mansione dan Koran e Sunna, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li, li oule, nou amenn iman ladan. Answit, li dir dan so uluhiyya, se konsider Allah inik dan tou bann ibadat. Setadir nou fer ibadat selman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, an rezime, setadir Sheikh, li pe koz konsernan seki koni kom le trwa brans de tawhid. Li pe koz konsernan le trwa brans de tawhid. Alor, kan nou retourn ver Koran e Sunna, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tawhid ena trwa brans. Tawhid ena trwa brans. Seki bann oulama finn koz konsernan sa, alor, premie, zot dir tawhid rububiyya. Alor, le trwa brans de tawhid, se tawhid rububiyya. Deziem, se tawhid uluhiyya. E trwaziem, se tawhidul asma wa sifat. Alor, ki diferans ena ant sa trwa brans de tawhid la, e kifer li inportan pou ki nou konn konsernan sa trwa brans de tawhid la? Alor, tawhid rububiyya, tawhid rububiyya, se nou, tawhid rububiyya, se tou bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li fer, li rant ladan. Setadir tawhid rububiyya, li konsern tou bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li fer. Setadir Allah subhanahu wa ta'ala, li inik dan sa bann aksion la. Pena personn ki fer sa apart Allah subhanahu wa ta'ala, oubien pena personn ki fer sa kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li, li fer sa bann aksion la. Alor sa se tawhid rububiyya. Par exanp, nou dir Allah, li kre. Setadir se enn aksion ki Allah fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li nouri. Se li ki donn nouritir. Allah subhanahu wa ta'ala fer lapli tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lamor. Alor, tou bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li fer, li dan tawhid rububiyya. E nou konsider Allah subhanahu wa ta'ala inik dan sa bann aksion ki li fer la. Setadir nou amenn iman ki pena enn lot kreater apart Allah. Nou amenn iman ki pena personn ki pe donn tou sa bann kreatir la zot nouritir apart Allah subhanahu wa ta'ala. Nou amenn iman ki Allah subhanahu wa ta'ala ki li ki fer lapli tonbe, li ki donn lavi, li ki donn lamor, e bann lezot aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li fer. E ninport kisannla ki ena lakonsepsion ki apart Allah, ena enn lot ki fer bann aksion kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer, se li'nn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Tawhid rububiyya, bann ser ki ena iman, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan sa dan Koran, e Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone ki mem bann moushrik Makka, zot ti krwar ladan. Setadir moushrik Makka ti amenn iman ki Allah subhanahu wa ta'ala, li le kreater. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki kontrol lemond, li ki nouri bann dimoun. Kom par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله." Si to demann bann la, kisannla ki'nn kre lesiel e later, bann la, setadir bann moushrik Makka, pou dir twa Allah. "ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله." Si to demann bann la, kisannla ki'nn kre zot mem, setadir kisannla ki finn kre dimoun, bann la pou dir se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn kre dimoun. Setadir, moushrik Makka, zot pa ti ena lakonsepsion ki sa bann idol ki zot pe adore la, se zot ki kreater sa lemond. Oubien zot pa ti ena lakonsepsion ki se bann la ki fer lapli tonbe, bann la fer sesi. Setadir, tou sa bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala fer la, moushrik Makka pa ti amenn, pa ti krwar ki se bann idol ki fer sa. Me zot ti krwar ki se Allah subhanahu wa ta'ala, le kreater ki fer sa. De sa, aksepte tawhid rububiyya, moushrik Makka ti aksepte tawhid rububiyya. E mem, kouma bann oulama dir, setadir an verite, tou bann dimoun mem krwar ladan. Mem bann ki fer shirk, mem dan nou lepok, mem bann ki fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, akoz sa mem, parfwa nou kapav gagn enn konversasion avek enn kafir ki fer shirk avek Allah, ki li ador idol, me selman, dan so koze, li pou dir ou koumsa, seki lao la fer, Samem arive. La ou la ki li pe mean par sa. Li pa dir ou, seki mo idol ki mo adore la fer, samem ki arive. Li dir ou, seki la ou la deside, samem arive. La ou la kisannla sa? La ou la se Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir mem bann moushrik, an realite tou dimoun mem, mem bann ate, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone dan Koran, o fon de zot leker, zot rekonet ki ena enn kreater ki existe par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa pwin la, li inportan, sa bann ser ki ena iman, pou ki nou konpran ki apel tawhid rububiyya. Alor tawhid rububiyya, se tou bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala fer rant ladan. E sa, bann dimoun an zeneral, nou dir, zot krwar ladan. Zot krwar ki se le kreater ki'nn kre lemond, ki fer sa bann aksion ki nou finn mansione kom par exanp. Alor sa se tawhid rububiyya. Tawhid uluhiyya, tawhid uluhiyya, ki vedir tawhid uluhiyya? Apre nou pou koz konsernan lasma wa sifat. Tawhid uluhiyya se tou bann aksion ki nou, nou fer. Setadir tou bann aksion ki nou, nou fer antan ki bann esklav Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir tou bann ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou nou, nou fer, kom enn akt dadorasion a Allah subhanahu wa ta'ala, li rant dan tawhid uluhiyya. Ki vedir tawhid uluhiyya? Se nou konsider Allah subhanahu wa ta'ala inik dan tou so bann ibadat. Ki vedir sa? Nou bizin fer tou sa bann ibadat la zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa gagn drwa fer okenn ibadat pou enn lot apar Allah Rabbul Alamin. E se sa pwin dezakor ant bann profet e zot bann opozan dan tou lepok. Dan tou lepok. Setadir bann profet pa'nn gagn opozan akoz tawhid rububiyya. Me zot gagn opozan akoz tawhid ki ete? Akoz tawhid uluhiyya. Parski, kouma nou dir, tawhid rububiyya, an zeneral, bann dimoun aksepte. Me konsernan tawhid uluhiyya, ki finn ena sa clash ant bann profet e bann ki pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se zot, setadir sa clash la, pa akoz ki bann profet inn gagn difikilte pou al fer dimoun konpran, to kone Allah kreater, Allah ki nouri dimoun, Allah fer lapli tonbe, non. Bann la ti deza dakor avek sa. Me le problem ti vinn avek tawhid uluhiyya. Tawhid uluhiyya, setadir sa bann dimoun la. Par exanp, bann moushrik Makka, malgre ki zot ti dakor ki Allah subhanahu wa ta'ala le kreater, me selman kan zot ti pe fer ibadat, zot ti pe fer ibadat pou bann lezot, zot ti pe pas par intermedier bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم وما لا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله." Bann la, zot ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki pa ni aport zot ditor, ni aport zot dibien. E zot dir, sa se nou bann interseser opre Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir konsernan bann la, "ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى." Nou napa ador bann la exsepte pou ki bann la rapros nou avek kisannla? Rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, moushrik Makka, kouma nou dir, zot ti dakor ki Allah subhanahu wa ta'ala le kreater. Allah subhanahu wa ta'ala le kreater, me selman kan zot ti pe fer ibadat, zot ti pe fer ibadat pou zot bann idol, avek ki lintansion? Pou rapros zot avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ler zot ti pe pas par intermedier de sa bann idol la. E se sa ki bann profet inn vinn pou explik bann dimoun, setadir zot finn met pli boukou lanfaz lor tawhid uluhiyya. E se sa ki bann opozan de bann profet pa finn dakor avek bann profet. Akoz samem bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, li servi tawhid rububiyya pou fer bann dimoun aksepte tawhid uluhiyya. Konpran sa bien. E sa li inportan pou nou ki fer. Kan nou gagn enn dialog avek enn kafir, nou pe fer dawa avek li, nou bizin kone ki dawa nou fer avek li. Ou pou al fer enn kafir konpran le kreater existe, si li pa enn ate, par exanp. Ou pou al fer li konpran Allah ki'nn kre lesiel, Allah ki'nn kre later, Allah ki'nn kre montagn, Allah fer lapli tonbe, li deza dakor avek sa. Se pa sa ki nou bizin met lanfaz. Me nou, plito nou servi sa pou montre li ki se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki merit nou adorasion. Akoz samem, premie ayat Koran, premie lord plito dan Koran, dan Soura Baqara, kan nou koumans lir, Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum." O bann dimoun, ador zot Rab. Kisannla sa Rab la? Kifer bizin ador zis sa Rab la? "Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Selwi ki finn kre zot, e li finn kre bann ki avan zot, afin ki zot gagn taqwa. "Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa." Selwi ki finn fer later vinn enn tapi pou zot, e li finn fer lesiel vinn kouma enn twa. "Wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum." E li ki finn fer lapli tonbe depi lesiel, e apartir sa lapli la, li finn tir bann plant pou zot. "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Pa bizin met okenn egal. Setadir pa bizin fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, e ki zot kone. Alor, get Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li pe servi ki ete? Li pe servi tawhid rububiyya, parski mushrik Makka aksepte ki Allah inn kre zot, mushrik Makka aksepte ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer sa later la koumsa, mushrik Makka aksepte ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn kre sa lesiel la kom enn twa pou nou, zot aksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lapli tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala pe servi sa pou fer zot konpran, si zot dakor ki Allah subhanahu wa ta'ala fer tou sa la, e ki zot idol pa fer tou sa la, e ki li inposib ki zot vinn dir zot idol ki fer tou sa la, kouma zot kapav pe ador, zot kit selwi ki fer tou sa la, pou zot al ador enn ki pena okenn kapasite e okenn pouvwar? Akoz samem Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li finn osi koz konsernan febles de bann ki adore apart li. Kouma Allah azza wa jalla li dir dan Soura Hajj, "Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah." O bann dimoun, pou donn zot enn lexanp, ekoute atantivman. "Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walaw ijtama'u lah." Bann ki zot pe invoke apart Allah pa pou kapav kre ki ete. Ki lexanp Allah subhanahu wa ta'ala inn pran? Bann ki zot pe invoke apart Allah pa pou kapav kre enn mous, mem si zot tou reyini. Tou sa bann ki finn et adore apart Allah subhanahu wa ta'ala, lor sa later la, lor sa dunya la, pran depi premie dimoun, depi ki later finn et kre ziska zordi, ziska zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pe lans enn challenge. Si reyini, met tou sa dimoun la ansam, tou sa kreatir la ansam, dir zot kre enn mous, zot pa pou kapav kre enn mous. "Wa in yaslubhumu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minh." E si sa bann mous la pran kiksoz de zot, zot pa pou kapav rekiper sa de lapar de sa bann mous la. Ki kantite feb zot feb. "Da'ufa at-talibu wal matlub." Allah dir, selwi ki pe demande, selwi ki pe demande, toulede bann feb. Toulede bann feb. Alor, akoz samem, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou dir, li'nn servi tawhid, e lerla mem ki li inportan pou ki nou konn lede, tawhid rububiyya e tawhid uluhiyya. Pou ki nou kapav fer dawa e pou ki nou osi nou pa tom dan sa febles la. Setadir, e nou konpran ki dezakor ant bann profet e zot bann ummat, setadir zot pep, sete konsernan tawhid uluhiyya. E Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway tou bann profet pou invit bann dimoun pou ador zis Allah e pou pa ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Allah azza wa jalla li dir, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu at-taghut." Sertennman, nou finn anvway dan sak ummat enn rasoul, enn mesaze, ki so mision? So mision se invit bann dimoun pou ador zis Allah e pou res lwin de taghut. Taghut se tou seki et adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. E tou bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone dan Koran, par exanp, e enn parmi bann parol, hein, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone ki bann profet inn dir avek bann dimoun, "Ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh." O mo pep, ador Allah tousel, ki arive zot pran bann lezot ilah apart Allah subhanahu wa ta'ala. E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer sa dawa la, lerla mem ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn konsernan parol de bann mushrik Makka dan Koran ki li dir, "Aja'alul alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab." Eski nou pou fer tou sa bann ilah la vinn enn sel ilah? Eski nou pou aret ador tou sa bann idol la pou ki nou ador enn sel ilah, zis Allah subhanahu wa ta'ala? Moushrik Makka dir, sa enn kiksoz drol sa. Enn kiksoz ki drol, zot pa pe aksepte. Alor, se lor la ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn diskision avek bann la, se lor la ki bann la pa'nn dakor avek li, e se akoz sa ki bann la finn opoze. Alor, sa diferans la, li enn obligasion pou ki nou fer li, e li inportan pou ki nou konn li, pou ki nou pa tom dan piez. Pou ki nou pa tom dan piez de bann ki finn egare konsernan tawhid. Lerla mem, ena dimoun, kan nou dir zot koumsa, zot pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer nou pe dir zot pe fer shirk avek Allah? Parski zot pe ador bann lezot apar Allah. Par exanp, zot pe al kot enn kabar, zot pe fer dwa, zot pe demann avek sa dimoun mor la, "O dimoun mor, donn mwa tel zafer." Se shirk avek Allah. Oubien zot pe pas par intermedier de sa bann dimoun ki mor la pou ki zot demann avek Allah. Se shirk. Oubien zot pe atas tawiz, zot ena lakonsepsion ki sa pou protez zot kont lemal, ouswa swa pou aport zot boner. Oubien par sa, Allah pou aport zot boner, oubien pou protez zot kont lemal. Toulede, enn la se gran form de shirk, enn la se ti form de shirk. Bann la dir non. Kouma zot kapav dir nou pe fer shirk e ki nou dakor ki Allah li kreater? Nou dakor ki Allah subhanahu wa ta'ala ki fer lapli tonbe. Zame nou dir ki sa dimoun la ki'nn kre later, ki'nn kre lesiel. Zame nou dir ki sa bann dimoun mor la, sa bann ki nou pe konsider kom wali la, se zot ki'nn kre montagn, se zot ki fer lapli tonbe, se zot ki nouri dimoun. Be samem parol la, se moushrik Makka inn dir. Moushrik Makka osi ti parey. Zot ti, a okenn moman kan zot ti pe ador sa bann idol la, a okenn moman zot ti ena lakonsepsion ki idol ki'nn kre lesiel e later, idol ki'nn kre montagn, idol ki fer lapli tonbe, idol ki kontrol partou, idol ki nouri bann dimoun. Me malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn konsider zot kom bann moushrik. Kifer? Parski zot ti pe invok bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Zot ti pe pas par intermedier de zot bann idol kan zot ti pe demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, bazan lor prev ki nou finn amene, ayat Koran ki nou finn mansione. Alor, si nou konpran sa, bann frer, nou pou konpran ki nou bizin ador zis Allah subhanahu wa ta'ala e nou pa ador bann lezot apar Allah Rabbul Alamin. Alor, sa se konsernan tawhid. Bon, nou dir nou explikasion pou an bref, me anverite, si ena mem pou koze ki swa konsernan tawhid rububiyya, tawhid uluhiyya, se bann gran, gran explikasion. Allah subhanahu wa ta'ala, li met barakat dan seki nou'nn explike e li donn nou lakonpreansion pou ki nou fer sa diferans la, pou ki nou pa tom dan piez de bann ki shaytan finn piez zot. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed tou bann mizilman pou konpran tawhid, pou realiz tawhid, e Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont piez shaytan. Kouma nou dir, se shaytan inn fer dimoun krwar ki zot pa pou kapav demann direkteman avek Allah subhanahu wa ta'ala, zot pas par intermedier de sa bann dimoun pie la pou ki zot demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. E Koran inn kondann sa. Allah subhanahu wa ta'ala, konbien ayat Koran Allah azza wa jal pe demann nou pou ki nou demann avek li direkteman? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Zot Rab dir, invok mwa, mo pou reponn zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kan mo bann serviter demann twa konsernan mwa, dir bann la mo pre. Ujibu da'watad da'i idha da'an. Mo reponn dwa de bann ki invok mwa kan zot demann dwa. E anmemtan, bann frer e bann ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lintelizans. Reflesi lor dwa de bann profet. Lor dwa de bann profet, kan nou lir Koran, tou bann profet kan pe demann dwa, ki dwa pe demande? Tou bann profet kan pe demann dwa, Rabbana, Rabbi, Allahumma. E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so bann dwa, ki dwa? Eski nou trouv, kouma nou kone, ena bann profet ki finn vini, ki finn ena meyer profet avan zot? Finn ena bann, kouma nou kone bann profet, tou pa enn sel. Ena profet meyer ki bann lezot, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sa se bann mesaze, nou finn favoriz sertin lor sertin. Par exanp, nou dir meyer parmi bann profet, se nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ok, li vinn dernie. Answit vinn Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa, nou kone Isa alayhi salam, li vinn zis avan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Setadir Ibrahim alayhi salam, li vinn avan Isa alayhi salam. Si ti pou gagn drwa, oubien si ti pou enn ibadat, pas par intermedier de bann ki meyer ki nou pou ki nou demann Allah, Isa alayhi salam, kan li ti demann dwa, li ti demann dwa par intermedier de Ibrahim alayhi salam. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konn dwa ki Isa alayhi salam, kan li pou adres avek Allah subhanahu wa ta'ala, se li pou adres avek, li pa pou pas par intermedier, se li demann direk avek Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, nou lexanp, bann ser ki ena iman, se bann sahaba. Nou lexanp, se bann sahaba nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski Abu Bakr radiyallahu anhu, Omar, Othman, Ali, eski bann la finn pas par intermedier nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan zot finn demann dwa? Oubien bann la finn demann dwa direkteman avek nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Eski kan Abu Bakr finn mor, Omar inn al fer sa avek Abu Bakr? Kan Omar finn mor, eski Othman inn fer sa avek Omar e avek Abu Bakr? Eski kan Ali finn mor, kan Othman finn mor, eski Ali finn fer sa avek Othman, Omar ek Abu Bakr? Larepons se non. Si bann la ti pou fer li, e sa kantite lanfaz ki sertin mete lor la, koumsi demann dwa avek Allah la enn pese sa. Eski si bann la ti pou fer li, pa ti pou bizin mansione dan bann liv, parey kouma finn mansionn tou kiksoz par permision Allah subhanahu wa ta'ala? Ki nou konpran par sa? Eski nou trouv bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, kan nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn mor, finn antere lamem dan so lasam akote avek masjid, eski bann sahaba finn fer va e vien kot kabar nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot vinn demann leprofet? Eski bann la finn vinn pas par intermedier Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou demann dwa? Nou tou konn hadith Omar ibn al-Khattab, nou pou aret avek Tawhid al-Uluhiyya, inshallah, lasemenn prosenn nou pou koz konsernan Tawhid al-Asma wa Sifat. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, li dir avek tchatcha Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Al-Abbas, li dir, nou ti ena labitid, kan ena lasesres, pou ki nou al demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou fer dwa pou lapli tonbe. Sa kan li ti vivan. Li dir, aster nou pe demann ou pou ki ou demann dwa pou lapli tonbe. Pourtan, Omar ibn al-Khattab, li enn khalifa. Enn sitiasion difisil, nou kone kan ena lasesres. Bann ki pe kontrol enn pei, ki kantite presion ena lor zot. Kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Omar ibn al-Khattab kit kabar leprofet pou al get tchatcha leprofet. Me se enn gran mank di respe si sa ti pou enn ibadat. Si ti pou gagn drwa demann dwa direk avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien pas par so intermedier. Eski Omar ti pou kit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou al kot Al-Abbas? Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann ser ki ena iman, li donn nou lintelizans, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion so din, e shirk, an pasan, se pa enn pese sinp sa. Selwi ki demann dwa avek enn lot, apart Allah subhanahu wa ta'ala, selwi pe fer shirk avek Allah Rabbul Alamin. E shirk, sa kantite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kondann shirk, an bref, nou dir shirk, se enn pese. Selwi ki mor lor la, Allah pa pou pardonn li zame. Si li fer shirk, li demann tawba avan li mor, Allah pou pardonn. Me selwi ki fer shirk e li mor lor shirk, Allah pa pou pardonn li sa, zame. Ayat Koran dan Soura An-Nisa. Selwi ki mor lor shirk, tou so bann aksion anile. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li fer mansion dan Soura Al-An'am. Selwi ki mor lor shirk, Jannat haram lor li, e so destinasion pou dan lanfer pou tou letan, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer mansion dan Soura Al-Maida. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont shirk, Allah li fer nou realiz tawhid. Alor sa se enn explikasion an bref konsernan tawhid rububiyya e tawhid uluhiyya, e inshallah lasemenn prosenn nou kontigne avek explikasion konsernan tawhid al-asma wa sifat, ki li osi inportan san okenn dout, parey kouma nou finn explik konsernan tawhid rububiyya e tawhid uluhiyya. Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konpreansion so din, li ed nou pou ki nou realiz tawhid, li protez nou kont shirk. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. E nou kontigne avek nou deziem explikasion apre enn ti moman.